Okay, got it. Hello, good evening. Zan hi Friday zan live Rungtla Au thong in live kan rak thla than cang. Tuzan a hmasa bik ah ngaihthiam vun hal kan duh hna i Friday fatin te khan hniang hniang nih a ka bawmh lai ka ti. Ruah lo pin atu hi an mah lei zingka si kaw fapa te graduation date si vi ko ma kha rak ra thiam lo. Ma ca khan a ka telpi thiam lo cun hikan ho sak kan tuan piak tawn tu Paris zong kha tu hi riantuan rak ṭin lio se lam ah i a hnu ah khan van kan lu a rak lut ve te lai timi ti kha kan thanh chung hna. Hi bantukin kan live na kan zo ca kan lawm tuk timi kha chim ka duh. I tuzan biaruah awkah kan sawmmi hi hika in van hmuhmi hi si kan naupa Ramtin Thei Australia ummi si. A biachim zong cheukhat cun rak ngai pah cang ṭheo lai tiah ka ruah cun mi hi kan rak tam ve ti vawlei cungah hin kanmah Hakha hi kan lai kan zoh tawn mi hi ka dangdang ah zoh lomi te zong nan um ca khan cheukhat ca zong mithar zong si kho men. Hi bantukin Rungtang au thong ah tuzan ah biaruah ding i ka vun sawm i a ka cohlan ca hin kan naupa cungah ka lawm tuk timi te kha chim ka duh. Kan nau te na cungah kan lawm timi te kha vun chim ka duh. Hi tuzan ah bia kan ruahnak ah khan a ngaitu hna zong nih theih nan duhmi hal nan duhmi um ahcun makha zalong te khan comment te khan rak ṭial u law kan i let pah lengmang hna lai timi te kha vun chim ka duhmi si. Hi atu i kan naupa ka vun sawmmi hi keimah ca zong hin zei kan ti lai mithar ngai ngai si kan ti lai cu te voi khat te lawng hin kan i tong rih i a cawlcanghnak tete online hin ka rak hmuh ve tawn i ka rak tlaihchan ngai kan ti lai cu te bo zong ka bochan mi si. A hleice in Australia ram rampi pakhat a simi ah mino te sinatein an ram upa hna he aa thei aa hngalmi aa chawnbia pahmi si tawn i makha nan rak se sa cio lai tiah ka ruah i tuzan ah bia kan ruah ding hi an ram kong cun CDF nai tiah Hakha CDF kan ralkap hna umnak ah phan ve mi si. Mah ca cun kanmah Hakha lei lawng nih kan chim ahcun zei kan ti lai saikhat tuk in bia kha a ngaitu zong na rak ngaih khawh si. Mah ca cun anih hi tuzan zong tlawmpal mah pi par he zong khan tlawmpal biaruahnak kan van nei lai. Cun dangdang zong kha kan van ruah te lai timi te kha van chim ka duh i kan lawm. I atu cu kan naupa kan biaruahnak kan van thok thluahmah ko lai. Ka nau zaangfahnak tein intro kha nangmah le nangmah khan van i tuah lai cun biaruahnak kan thok ko lai mu. Ka lawm. Si, tu bantukin Rungtlang au thawng he biaruahnak caan ṭha ka ngeih caah tampi kaa lawm e. Khuakhang laireltu upa nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Ve kei hi ka hmur ka chuahpimi ka kokek sinak hin ka hmurka hi hak ngaimi si. Biachim holhrel a thiam lo ngaingaimi ka si. I siaherh ngai in ka hin nan van ka sawm ve caah tampi kaa lawm i i tampi chim ti loin keimah ka sining tu ka van chim hmasat lai i ka min cu Salai Ram Tin Thei si. Aibur khuami ka si. I Thlantlang le Hakha ka rak ṭhang. Le atu Australia hin kum 16 lei kan um ve cang. Le atu ka si khawh tawk tein hi dothlennak ralhrang dothlennak ah hin i ka umnak hmun tein cawlcanghnak tete ka ngei ve. I kanmah Chin community in cawlcanghnak siseh, i Kawlrampi huap in miphun tling in dirhmi hei ti bantuk cun Australia cozah nih NUG a cohlan khawh nakhnga ding le ṭanpi khawh nakhnga ding ah heh tiah hmainornak lei hei ti bantuk khan ka si khawh ning tawk tein NUG CRPH support hei ti bantuk khan cawlcanghnak ngei ve mi ka si timi kha tawi tein chim ka duh. Tampi ka lawm. Siseh, kan lawm taktak si. Na vun chim i tlang vun ting chinchin Chin community lawng te si lo te Chin community lawng si lo Kawlram he Kawlmi hna he zong miphun dang te he zong chaw in rian tuan khawh mi hrim kha kem zong ka lawm timi te kha vun chim ka duh. I a hmasa bik ah vun in hal ka duh mi cu hleicen kan nih America mi pawl he kan umnak state cio i Senate hi ti bantuk si zong ah House. lei va si zongah tamara labang he cun tongmi hi ka theihmi an um rih lo keimah pumpak cu te kha bantuk kha si pehtlaihnak lei hi zeitin kan chambau ngai kan ti lai ma kan ti kho lo hi nan nih lei hi hei ti ko ni lo nangmah pumpak zong kha nan ram mi upa hna he biaruahnak neih mi te hna kha nan Facebook kha kan rak zoh tawn i zeitluk in dah atu nan ram i a luan ciami va si zong ah asilole atu le si kan ti lai maw ti president ah a tuanmi hna hin ho ho te hna he dah pehtlaihnak nan neih khawh timi hi ta vun chim awk tham a. Si, tampi ka lawm. I Australia hi kan theih ding ah mipem mipem lawng tein sermi ram si tikah hin hika ram ah kan rak pem hika ram mi khua kan sak cang hnu ah hin cun i kanmah le community base cio in khan cawlcanghnak ngeih peng si. I cozah zong hi community base deuh hin a kal le local in state in federal tiang va kalmi khi si. Le ve tahchunhnak hei lau selaw hika i kan rak pem cio tikah i anmah atu lio i politician tampi zong hi mipem deuh lawng ten si ve. Khi tikah khan mipem le Australia ram mi timi khi um lo khan tlukruang tein rianṭuannak le cun local le minung hna community hna i an aw-aan kha a ngaingaimi cozah a ngaingaimi ram an si. Khi tikah khan kanmah Chin miphun zong hika ram ah kan van phan i khua kan van sak tikah biaknak in siseh community in siseh kan si khawhnak tawk tein hika ram mi an phung le an phai le hika ram mi an zulphung hna le hika ram sining kha tampi thei in hika ram sining tein ṭhang ve hna seh ti khan kan duh. Sihmanhsehlaw kha tikah khan kan kal tak ciami kan ram le kan holh kan nunphung ti bantuk kha thlau le phil lo ding kha zeitik hmanh ah than kan pek pengmi si. I kan karlak cozah le community mipi pawl rianṭuannak karlak hi pehtlaihnak cat lo tein kal peng seh ti a duhmi kan si. Khi ti bantuk kan phung le kan lam kan holh kan ca ṭhawnnak ding le kan biaknak fehfuannak ding ca khan anmah lei nih ngunsawm chawva grant te pawl mu pek tiang khin a kan ṭanpi mi an si. Khi tiah khan i chawnhbiaknak he a cat bal lo. I Chin miphun hi buaktlak in chim ko selaw state pali ah hin ṭhawngṭha ngai in community in siseh Khrihfabu in siseh a dirmi kan si. Khi tikah khan kan umnak hmun cio hin kanmah le local le state level in siseh federal level in khan politician pawl kan ei niam tein um khawh kan i zuam hna. Kan khan zeidah ṭhatpi ti si cun i kan ram ca siseh i ram hnihnak ke ai dor liomi ralzaam in um liomi hna kan miphun hawi hna ca siseh cun hika ram mi kan herhaimi le cozah le he pehtlaihnak herhaimi kha dongcat lo tein pehtlaih khawh le information i pek kha kan i zuam peng. Cun election an ngei lai i campaign hi ti bantuk te pawl ah khan hi MP candidate hi kan ṭanpi ahcun kan miphun caah zeidah ṭhathnem lai ti bantuk kha biatak tein kan ngiat i ṭanpi a phu ko. Kan miphun he kan community he rianṭuan ṭi awk a ṭha ko timi pawl kha kan ṭanpi hna. I teinak an van hmuh tikah khan kan philh ve lo. I a phunphun in kan chim ahcun tampi i kan kaltak ciami kan ram siseh ram hnihnak ummi siseh hika ram i a ummi community le Khrihfabu ca tiang khan an kan bawmhmi le an kan bawmchanmi kha tampi. Cun minister Wunci pawl zong hi anmah hna thawng in khan neihniam tein an rat tikah siseh an khualtlawn pah an kan ton an umkalnak ah hin hika lei hna kan umnak hna an phak ah hin neihniam tein chawnhbiak khawh le kan duhnak te va chim khawh ve. An rianṭuannak kanmah sinah chimnak khan ngei peng ve. I wunci chauh tiang Prime Minister tiang kha khiti bantuk khan neihniam tein kom khawh le pehtlaih khawh kan i zuammi hna si. A nai te tiang zun thla tiang cozah tlaimi liberal cozah lo bang hi cu kan miphun ca tampi a kan bawmchantu an um. I an min in chim ko selaw Senator Dean Smith hna kha cu ve kan Laitlang tiang a va phan i Kawlram zong hmun tampi phan i hika hmun zong ah tampi kan caah a chimrel i rian a ṭuantu si. Atu i cozah thar van kai tik zongah hin kan pawngkam i MP pawl hi Chinmi huap in siseh, Kawlram mipi dihlak huap in kan ton hna i bia kan ruah ciami minung lawng te an si. I minung panga paruk hrawng hi neihniam tein hi dothlennak kong ah hin kan ton hna i bia kan ruah cangmi hna an si. I khan i khan tampi lairel tiah kei ka hmuh khawh tawk si. Kan i lawm taktak si. Atu bantukin minister level tiang, prime minister level tiang Laimi kanmah Laimi hna nih nan van nan van ton khawh hna bia hna nan ruah khawhmi hna cu sunglawi taktak si. I atunai kha si kan ram zei kan NUG zong he cun pehtlaihnak zeimawzat van nei i te nanmah atu bantukin Dean Smith i timi cu Laitlang phan i timi kha a phaknak kum hi zeitik a kalmi ti se ni hi tu buaibai hlan deuh a kalmi mi se lai. Se buaibai buaibai hlan deuh te kha. Buaibai hlan deuh te 2019 sin ka ruah ka pal lo ahcun. E mah hlan 2015 election zong ah siseh 2020 election lio zong ah khan amah pumpak bak in a va kal i hi thimnak hi ve a dik tein an tuah ma tuah lo timi kha ramkip in MP pawl le party pawl kha an va kal le election an tuahnak hmunhma bak ah an va zoh hna. Ding te le ika phung la lam tein election hi an tuah ma tuah lo ti va cuan ding hrimhrim ah khan an kal ṭheo. Senator Dean Smith zong hi 2015 voikhat, 2020 ah voikhat tein va kal le rampi thimnak kha a va cuanh ve mi si. Siseh kan i lawm kan i lawm. Mati si mah paper kan vak pakhat te a ka van pe ta lai te. Vun hal sap vun hal sap ka duh mi cu atu bantukin Laimi tampi zong nih na vun chim tikah khan an vote vote nan thlak ve hna an tlinnak zong kha tampi Laimi vote tampi aa tel lai timi kha van hmuh khawh a si. Zeitin lai chim awk a ṭha hnga ma tiah ka ruahmi cu kha bantuk an vun tlin tikah atu Laimi caah hin te ko zeitin lai thei hngal deuh in ti bantuk bawmhnak an pekmi hna vun chim awk phun phai a ṭhami um ma zapi lakah. Laimi ca bawmhnak an pek ti hin cun tampi mipi sinah chim awk le chim lo ding zong kha tampi um me. A fawinak in chim ahcun UNHCR nih Chin miphun hi ralzaam an si lo tiin khirh ṭhan dingin biachahnak a ngei i Malaysia hrawngmi le bang cu Delhi hrawngmi zong an kat kha chu ṭhan in an kat expire cangmi pawl kha a tha pek ṭhan ti loin an ram ah kir ṭhan hna cang hna seh timi saduhthahnak he khan UNHCR nih fawinak cun a rak kan hnon kan ti ko lai cu. Khi tikah khan ramchung ramleng ummi ve Chin community siseh politician pawl siseh human rights activist pawl zong kha an um thiam lo. Hi ram hnihnak ummi Malaysia thong 50 leng New Delhi ah thong hra leng an um rih. Hi hna pawl hi hi ti menmen in i kir ṭhan cang hna seh ti a kan timi hi UN nih amah a phung lila le a phai lila a hnawn a si. I kan ram chung lei zoh tikah democracy taktak le kan hmu rih lo. Ramchung raltuknak a dai rih lo. Chin ram chungah kan ram innpa a simi hna le Kawlram mah lio i ralhrang atu lio ralhrang kan ti ko lai cu Tatmadaw i tukdohnak ruangah refugee tampi kan um rih. Cun kan ram chungah human right abuse tampi um rih. Khan ha vialte kha hnu chit takin nan ram a ṭha cang kir cang u ti menmen kha a si kho lo tiah hei tiah ve Malaysia zongah tonnak kan ngei hna i ramkip ummi hruaitu siseh ramchung lei hruaitu zawnra hna i khan ha in khan biatak tein ramkip ah nawrnak kan ngei. UN sin zongah nawrnak kan ngei. Ramkip cozah zong kha rak kan ṭanpi tiah nawrnak kan ngei. Khi lio ah khan Australia MP pawl zong kha kan ton hna i he tiah ca zong an ṭial cio, ṭanpinak an kan ngeihpiak cio. Cu lio i biatak bik i a hmai a nawrtu cu ramchung lei CHRO, Chin Human Rights Organizations le Malaysia i ICC timi Chin refugee community vialte i fonnak Independent Chin Communities aa timi pawl kha anmah hruainak in ramkip in Chin community pawl telpinak le ramkip in kan neihniammi hna politician pawl telpinak thawng in khan UN nih bia chah ciami cu a hnawn ṭhan i a thar in kat zong an pek hna i nihin ni tiang Malaysia seh New Delhi ah himbawm tein an um kho si. Cu lawng si loin ramleng zong ah zeimawzat cu an kal cuahmah rih hi si timi kha tawinak tein ka zawn ka chim ka duh ka lawm. Kan lawm taktak si. Thil lianngan taktak si. Australia ram cu ram ngan bak si. Zeitin America, vawlei England hei ti bantuk Canada cu kan chim tawn hi ram pali cu vukvak te thil pakhat a si ahcun aa dirkamhmi aa ṭanhmi an si zungzal hna i bantukin aa dawtu in an deih cu kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duhmi si kan lawm. Cun atu cu se ka vun in hal duhmi cu kan nih Rungtlang au thawng tiah atu hi kum khat dengmang hi kan rak kal ve cang i kan nih kan rak focus mi cu number one ah zei kan ti lai Hakha peng vialte le Hakha mi vialte hna nih CDF ralkap hna dirkamnak caah information pehtlaihnak nei usih timi kha number one target cun second ah cun CDF kan ralkap hna nih phaisa an herh caah thawh le bur thawhnak thei lomi hna hi ti bantuk mu bawmh a duhmi hna caah tiah hi tlangaunak kan rak tuahmi si. Keimah pumpak nai ah Hakha CDF ka tlawnnak hna lam ah ruah lo pin kan i tong i Hakha CDF kan ralkap hna umnak lei ah rat ding in hnatlaknak na ngeih siaherhnak na ngeih dawtnak na ngeih caah khan kaa lawm tuk timi kha chim ka duh i tutan Hakha CDF kan nau le camp lei ah rat duhnak thinlung na ngeihmi te kha zei dah si timi te kha ka vun hal tuah lai. Si, kong khana ka hal ca khan tampi ka lawm me. Siang. Kei hi Hakha a rak ṭhang lian ve mi ka si. Cun kan ram kong he pehtlai in kan ram chung lei hi ka va phak hi a tam pah. I tahchunhnak ah Hakha i 2013 i rak tuahmi Chin National Conference Chinmi huap conference hei ti bantuk zong kha tel khawhnak ka rak ngei. Cun Hakha i 2015 i kokek rawhralnak ruangah puicimh rak ton lio zongah khan Australia i community le churches pawl i fon in hetiah fundraise kan rak tuah ve i Australia ram i Australia Chin Relief Committee timi aiawh palai zong nih ram chungah khan bawmhnak va pek dingah khan ka rak kal deuh ve. Cun kei i ka hmuh ning le ka ruah ning ahcun Hakha hi kan khualipi si. Kan khualipi si caah hin aho pengtlang, aho ta ti kha si lo khan kan Chin dihlak, kan Chinmi dihlak kan khualipi si. Kan zapi te i kan ta si timi kha kei cu ka lung ah um peng. Cu ruangah hin Hakha ca i kan ṭuan i Hakha ca i kan i pekchan i Hakha caah kan bawmh i hi kan Chinram, kan Chin miphun kha kan dirkamh i kan bawmh i kan pekmi si tiah ka hmuh. I atu i 2021 in ralhrang Min Aung Hlaing hruainak in uknak an lak cangka te khan atu Hakha i lamzawhnak campaign team pawl he khin biatak tein Zoom in meeting kan ngei peng ve. I an min cu chim awk ṭha lo i mu. I pehzulh tein lam an zawh chung vialte kha i tam deuh cu kan telpi hna. Cun CDM hei ti bantuk ca khan hika lei ah Australia lei ah kan si khawh tawk in cawlcanghnak kan ngei ve. Cun atu i CDF siseh a dangdang in Hakha dothlennak i ai telmi khi ka hawikom le kan neihniam tampi an um i CDF an thok in nihin ni tiang amah he khin pehtlaihnak hi cat lo tein ka ngei peng ve. Cun khan kan Chinram ka va phak tikah khan khaka lei Hakha lei phak lo kha ka sia herh hringhran i khi bantukin zeitindah an ṭhut dir ning si i ramleng lei kan cuanh hna ning le social media in an an chim an ceihmi pawl cun hruaitu pawl he siseh an ralkap pawl he kan i chawnh kan i biaknak ning hna kha i a taktak ah kawrong ah zei bantuk dah cang zeitin dah thil sining si timi kha va hmuh le cun kan nau le kan ralkap ṭhaṭha kan nusal kan pasal hna kha an sin i va ṭhut dir i thazaang va pek ve zong kha ka siaherh caah Hakha peng lei zong ka phaknak si. Ka lawm. Siseh kan lawm taktak si. Keimah zong kha hmasa bik kan theihnak kha atu in a vun chimmi Hakha i kokek bawmhnak ca i Australia ram ai ma kha nangmah lawng tlung ko la ma ma liu kha na hawi le num ma. Si thilri va chanh ding le krong nih ve zei kan ti hnga zei a rawkralmi documentation va tuah hi ti bantuk hmun kip i blanket tampi zing thong khat leng kan cawk i kha i dawrnak camp kip va phawtzamhnak kha keimah ka kal cun a hnu ah khan cu lio i Australia Khrihfabu dihlak kan i fonnak CCCA i General Secretary a rak simi Reverend Dr. Dennis Yu Mong kha rak thlah ve mi si. Ani kha spiritual lei in thazaang va pek le hruaitu hna he bia vai ruah le cun kokek ruang i harnak a tongmi hna an lungthin le moral lei support va pek dingah a rak ra. Kanmah pahnih kan si hruainak cun. Siseh kan lawm taktak si. Na van chim i fiang ngaingai. Kan ngaitu mipi hna zong tampi thazaang nan da lai tiah ka ruah. Hi ani hi a rat lio ah keimah he lam ah kan i hmu i keimah cun hei ka theih bantukin Hakha CDF supporter Sporting Group North America cun Vice Chairman dirhmun ka va tuan i a kal awk te zong ka si ka kal ding te zong si. Re ka theih zong ah a va thei ding kha ka si keimah kha cu ka dirhmun in te upa phat ka si ca khan ani hi a hlei bakin a ra thei aa khit mi si. Kan kalnak ah zeitluk dah har ti cu amah bak nih a theih mi si. Amah nih vun chim ta selaw Zophei ramri in Hakha kan van kalnak i harnak te kha tlawmpal tawi te kha cu hlan in a va tlun kha cu Pathian dawtnak in te motor lam he zei kan ti lai a ṭha tein a tlawngmi na si. Tutan hi cu ral doh lio si bantukin lam zei kan ti lai lam a ṭhatnak kan kal caan zong um bantukin a lam lo le lam minung lam lo zong kan kalmi te hna um ca khan mah te kha mipi hna sinah zeitluk in dah CDF kan ralkap hna zei bantuk lam dah an zawh i kha bantuk lam i ei din thilri an thiarnak zawn tete kha tlawmpal te vun ka chim piak ta hna lo ka vun duh ngai na. Si, nangmah zong a kal ve mi bak na si nangmah nih tampi kan hnulei zong ah na chim pah cang rua tiah ka ruah. Harnak kha ka chim tuk rih lo. Si. Motorcycle lam kan kalnak kha ka chim rih lo ka chiah nangmah chim awk ah. A harnak ti tikah mipi a kan zohtu sinah nawl ta ka duhmi cu kan kan ralkap hna nih nifatin an zawhmi lam kha a si ko tikah khan kanmah nih a har khun tiah kan ruah tik khan phundang in rak kan ruah piak hlah u law timi kha van nawl pat hmasat kan in duh hna. Hika lei ah ramleng lei ummi cu an theih dih cang ko bantukin cuti ngaingai i lam bi te le lam a chiakha deuhmi cun cycle in khualtlawn hei ti bantuk kha tlawm deuh motor lawng deuh te khan khualtlawn si tikah khan hika in usiang se kem zong ramleng ah sau nawn kan um cang tik khan kan i harnak tete ummi kha i ramchung lei ummi ca cun chim tlak lo te si phundang kan ruah lo ding kha kan nawm hmasat hna. I kan kalnak le kan umnak tu khi cu a location paoh khi cu te security ruangah humhimnak ca kan chim lo e. I a foinak chim ahcun pe khat pe khat a tling lomi te chuk le cho i farkung thingkung tam taktak nak i hlan lio ahcun an ke in thing ah an rak putnak si an ti i lo lam hna bantuk ah khan cycle bak in ve kan i zul hna i kanmah pum lawng kha si salai rel deuh kan thil le kan ri pawl kha khat thup in kan i phurh rih. Cu i kan ralkap pawl nih cycle an van kan mongh ah khan cun ve mah tata in a har lai mah tata in ka ṭih ṭih a nungmi lam kha si lai ti kha ka ruat lo. Kan van phak kan van kal taktak tikah khan cun a tam deuh ahcun kei cu ka thinphang ka ke lei ka zoh ah ve chuk lawng te si. Ka or lei ka zoh ah tiva va ril ah khin cun tannak ding khi har ngai. Cun cycle hna kha a brake pauh sual selaw zeitindah tan ti loin zei kan va rel hnga hei ti bantuk pawl kha tampi ṭihphannak tampi la khan kan kal. Cun kan ralkap mah lio i a ka phortu kha kum 17 lawng si. Ate pumrua ṭha taktak. Zeitindah ka caah ti cun ka thinphang de ti ma ruang ha ka u ṭih hlah maw ṭih hlah maw na ṭih ahcun kan ril le he a ka ti. Ra ka zum a ka ti. Khati ah khan atu i van pe chi ka duhmi cu kan ralkap hna kan miphun kan ram a vengmi hna bochan le anmah thawngin kan mipi an himmi khi ka mitthlam le ka lungthin ah a chuak. Anmah bak hi zum ko hna usih timi kha van paper ka duh. I kha hnu kha bia a chim hnu khan cun ka ṭih ti lo. I amah nih hin a ka hruai lai i a ka tlukpi fawn lai lo, a ka rilhpi fawn lai lo. Kan i timmi hmun kha a ka phakpi lai ti zumh bak khan i chuk le cho le chengpalang kha ruat ti lo amah tu kha bia ka ruah pah i zeitin dah dothlennak nai tel ning si zeitin hei ti bantuk bia kan i ruah i fing le tlang hna kha tu kha kan cuan i him tein voikhat te zong a ka rilhpi lo i voikhat te zong kan tang lo i kam hmai a kalmi kha thil long a phorhnak te kha atu le tu kha a ke kha a lamthlang lei ah a ril lengmang i a control manh lengmang. Kha kha ka chim duhmi cu minung pahnih thilri khat lak in kan i phir ko na te khan kan zapi tein him tein kan i timmi hmun kan phan kho. Cu he pe chi ka van duhmi cu pusiang na thei lo kho men. Khaka lam kha Zokhua peng lei a hnu bik van i kah lio ah khan Buhmu Thong Zalian kha a va kal kho mu. Kha lam bak khan cho ah khan kan nih kha cu chuk kan ṭum kha cho ah khan India cycle bak in a rak ka rak ra ti zan ṭim ah kha lam bak kha zaw i a kan chim i ka ruah har kha lam kha na zul maw kan nih cu chuk in kan ṭum ka ti kan nih cu India cycle bak in pei cho in kan van kai i kan rat khawh cu ka ti khuaruahhar khi si. Pathian nih a kan ven dan khi kha bantuk lam le sul le atu hna cu furpi si le kan ralkap pawl ei le din an phornak le nifatin an umkalnak si. Bawipa tu nih himnak pe hram ko hna seh ka ti. Tampi ka lawm. Tampi chim awk um ko natein a harnak kha. Tha tuk tha tuk kan chim pa lai. A kan zohmi hi minung si a kan zohmi nan zapi 150 hrawng nan si kan mah Hakha page mu minung 100 150 timi nih kan bia ngaih timi hi sunglawi tuk hringhran a kan zohmi kan mipi hna sinah kan lawm cun CCN lei kha live kha tlawmpal te line kha a vun rem lo zeitin ti lai line tha sai lo tu kan ram choma lio si timi te ka vun ka chim vun chim ka du CCN page rak zoh mi hna nei thiam kan hal na i CDF Hakha page zoh mi nan chung kan lawm tak tak si tu zan i bia kan ruah mi hi Hakha dawmi kan capitals mi Laitlang khuapi dawmi hna ca cu man nei si lai tiah ka ruah mi si comment tete zong kha tial lo thazang kan pe mi hika hin nan cung kan i lawm timi ti kha vun chim ka duh ti hika hin san kan tlai lo ko bu ah thazang tete na kan pek ca hin kan mah zong ni tiang rian kan tuannak hi si ve kan tuan khawhnak si mah le mah thazang pek kha sunglawi dok timi ti kha vun chim ka duh karlak ah Tunai lam khan vun chim i keimah zong voi khat kha ka va tlun si te voi khat te trip voi khat te va kal ok ca khan cun i va hnek khawh khi si ka ti. Asinain nifatin zan fatin na va kal lai timi dirhmun khi cu ral va ka le ral va tei cum si mah hmanh kha ral pakhat tlun ke cu ka ruah ka nau te a foi bak lon lam kha lam lawng ti hmanh ral kap he va ka ka cu um rih seh kha bantuk in kan nau le hika hi ni fatin ten kal ko ding hi cu ka ti ma bakin to usiang maka hin to facang kan rak phorh cu Hakha in ti ka kharuah bak har zeitin dah facang hi an phorh khawh timi kha facang tun khat hna te in vun cin an vun nam cho chuak lak zeitin an kal timi kha ka ruah hin ka lung bak ne phan lo ka lung hmanh khi tha lo mah ca cun kan hawi le tete zong tha ka chim na cycle te hna kan hauh mi hi hauh phu tak tak rak si zei kan ti lai i cit sawh awk si lo an nunnak an thihnak ah te an rawl phorhnak ah a rak herh tuk mi si timi kha ka lung fiang i kanmah zong biatak tein mah hnu zong kan motorcycle cawknak ti bantuk zong kan kuat chap mi hna kha si a foi bak lo mi sen lam khi nung bak ko lai hol ni cheng palang timi kha mah bak kha bei si kan ti a cheng taktak khi si ko na chim bantukin break po sual ah khan cun zeitik kan lawh hnga ti Pathian a kan ve si timi te kha vun chim ka duh kan i lawm I um atu lio cu CDF kan nau le kong kha ho po nih thei duh mi si ko ca khan um na vun chim i nang cu sanda piah lio tiin connection na rak nei pah cang te i keimah nak hmanh in tampi kha na rak theih lai kan te le cu ti kei kha cu hnu piah khan ava tel mi kha si. Camp pakhat nu pakhat kan vun phak hnu ah tah mu na hmu ning ti kha nei chim ko lai ruang cu a herh le minung timi cu kan thazaang der nak sin kan i rem ko lai cun zeihmanh poi mi khi si lo i i thu nawh zong khi zumtu kan si poi ah ka chia lo. Hakha CDM na va phak ah hin tah mah hlan zong kem dangdang zong na phan mah hnu zong na phan i Hakha CDF kan ralkap pawl cangnak hi tah na ruahnak in zeitluk hrawnghrang dah si timi ti kha in hal ko ning le te zeikin te lai na ruah ning te kha na va hmuh ning te kha 1 to 10 kan te le cu US ah kan style cun nan mah Australia lei khi zeitin nan ta ka thei lo te percentage man kan nan ta number in kan nih lei cu 1 to 10 ti lamang khi si zeizat hrawng the rating na chiah hna zeitin te nan hmuh hna timi te kha vun kan share ve ta zangfahnak tein. Si, biahalnak ṭha tuk a si siang i mah paper khan atutan ka kal ahhin kei Zophei ram phan Hakha peng CDF cu tam deuh kan phan te ko. Senthang Zokhua peng Me peng cun Hakha CDF umnak ṭha na cheu headquarter hi ti bantuk cun Lautu lei zong khi kir lei ah Kalan Kyong se ka lei zong kan phan cun Thantlang peng i Thantlang khuachung siseh Thantlang peng CNF CNA camp ti bantuk ko phan ne i minung cu zei bantuk kan tuah thil kan tuah pawl siseh a bu in kan tuah tikah khan siseh a ṭhatnak le derthawmnak timi khi cu rak um cio i ti i kei cu atu Hakha peng huap in hei chim ko ning law kum khat kan va kal kha kum khat an tling rih lo cu mu i kum khat lawng a kal rimi ralkap bu i khatluk i rian an ṭuan khawh camp te pawl an sak i mipi zeitluk in dan hip an i ṭhithruainak council in siseh ralkap BG in battalion commanders pawl cun a dangdang company commander hei ti bantuk an i ṭhithruai dan cun pakhat le pakhat upatnak an i pek dan hei ti bantuk ka hmuh ah khan kei cu ka ruah ning leng khin an rak mak an rak ṭha. Kei i vei ka mitthlam hna i ka cuanter hmasat ning ahcun i camp te pawl i an ṭhut dir khual te pawl an tlonlennak ah hin an tlawnnak ah hin i hlan lio kan pupa chan hna i bantuk khan uniform lo huaha maw ve bongbi toi le banyan te he ti bantuk lai meithal te he dara ral an tuk le ti bantuk khin ka hei ruah sihmanhsehlaw an thilri atu chan i an hman ciomi technology an hmanmi pawl an hriamnam cun anmah tein an serchuahmi hriamnam hei ti bantuk pawl kha ka va hmuh tikah khan a ka surprise ngaingai. Cun drone hei ti computer le IT lei an hman ning te hna i ralhrang nih an i chawnhbiaknak i information an lak khawh ning te hna kha i ka ruah tikah khin ka ruah phak lo si. I tam deuh nih a luancia kum hnih thum kum thum kum li hrawng i kan rak uar ngaimi hna Yakhain AA pawl khi ve an i ṭhihruai ning le an ralkap cun anniversary an tuah lio te hna i dothlennak nih an tuah lio hna an ralkap an i cer dan hei ti bantuk pawl kha kan rak uar ngai hna. Mi hna kha ko. Atu i Hakha peng ka va phak tikah ralkap pawl zeitluk in dah an i fit timi pawl kha tampi ka hmu i kan ha pawl kha khi kan rak uar ngaimi hna kha atu kan ralkap pawl hna kum khat hmanh a tling rih lomi nih khan ah khan a ropui deuh puitling deuh an tuah khawh ti khin ka uar khun hna. Cun nizan naite a van chuakmi kum khat an tlinnak i ralkap an i cer dan ka hmuh lubang ah khan cun ve ka tha ka ther lawmhnak tha kha ka ther maw ke ka khut sik sem zong chuak ti hi tluk in an tuah khawh i full uniform bakin meithal van i tlai in rumra huham ngei taktak in khi ti bantukin ve an tuah khawhmi te hna kha ka thangṭhat taktak hna. I derthawmnak cu tampi vum ko lai natein atu tiang ahcun ka hmu kho lo. Khi tluk i an tuah khawhmi hman kha lawmpi tuk ding le tha pek chinchin ding an si. I kan mipi he pehtlaihnak zong a ṭha taktak. I ve Hakha khuachung lawng khi an uk rih lo lawng khi si. I khuate lei vialte pengtlang pathum Senthang peng, Zokhua peng me peng vialte khi cu CDF ṭhihruainak tangah a um khan si. I hei pe ri ka duhmi cu atu i CDF Council in siseh BG in Battalion Commanders pawl khi hei chim ko ahcun keimah nakin kum no tete i vei hruaitu hi buaktla in chim ahcun kum 20 le kum 25 karlak minung khi tluk in mipi in hip khawh le an hruai khawhmi khi ka khuaruah tu har mu. E cun an ralkap pawl nih an ṭihzah tan hna le an upat ning te hna khi ka hmuh tikah khin ka upat khun hna. Cun khuate le fimcawnnak kong seh, ukhruainak kong le a dangdang i an tawlrelmi te pawl zong hi zoh tikah hin ruahphak lo si. Atu i kan dothlennak kan tei lawng kan tei tik lawng kan tei lawng kha si lo khan te kan dothlennak hi ralhrang uknak kan thlak hnu zongah kan ram le kan miphun ṭhihruaitu le rungvengtu le zohkhentu ah hruaitu ṭha tampi a thar chuah hna lai khi khan kan ram caah zeihmanh siaherhnak le kan ram caah thinphannak um lo tein kha hna pawl nih duhpaoh in kan ram an ṭhithruai khawh le an tawlrel khawh lai timi ka hmuh tikah khan kaa lawm taktak timi kha van chim ka duh. Kaa lawm. Siseh kan lawm taktak si. Hmaan tukmi si. Tuanbia bantukin kan rak theih tawnmi Karen hei ti bantuk na vun chim te Karen Kachin tu bantukin miphun dangdang hna i an i cer tawnmi kan rak hmuhmi kha tu kanmah kum khat a tling lomi kei cu kum khat tling kan ti duh bak lo na chim bantuk khan a ruang cu meithal a cawkpiak tu hi kanmah kan si ko e meithal kan cawknak in thla sarih lawng sarih cu mam tuk thla ruk thla sarih minung i tluk in meithal training hna van kai duh tawk in meithal ralkap an van kah ngam mi hna cun ral tha bak ka ti short very short period time mu ka tluk ka cun za bak ka uar bak na ka seih chia bak na ki cu timi te khan chim para vun be ka du chu ka te comment kha hi ka in kan far tel yang ne ka fapa ram le miphun ca kan Pathian nih na ruan in hman chin ko seh in hmang chin ko seh an te kan i lawm kan farnu sinah cun hi ka mipi lei question biahalnak te hi tlawmpal vun ka leh piak ta law a kan zohmi hna tha kan pemi hna nan cung ka lawm timi kha vun chim ka duh. Theih tampi kan ruah rih lai lungsau kan rak ngai ko. Hi kan biahalnak pakhat Cungchin Za Thang nih an halmi cu te biahalnak pahnih tawi te si pakhatnak hi ram ramleng um Chin hruaitu hna lei nih hin fimcawnnak caah ram ramleng in bawmhnak hal khawh a si lai ma ti tahchunhnak ah US education system zong hman khawh i Laica zong cawnter chih hna. Pakhat pahnihnak ramleng ummi mipi le hruaitu hna nih one system in kalpi awk a ṭha lai ma tim an ngei ma Chin huap in pengtlang si lo in teh chim duhmi cu pengtlang huap in mah cawl cang cio rak cang cio lo in te ko hmunkhat te one system bantuk Laitlang ca vialte te bantuk in education system ha tuah kho lai ma ti tawi te khan na vun let kho ta ma? Si Cungchin Zathang tiah na kan halmi ṭha tuk i keimah nih ka hmuh khawh tawk le ramchung ramleng kan i pehtlaihnak in ka theih tawk kha ka van chim le kha pawl kha kan chim dihlak fuap in pehtlaihnak le khati bantukin ngandamnak lei siseh, fimcawnnak lei siseh, ukhruainak lei, cun Taya Sijinji timi biaceihnak lei zong ah khan hmunkhat te ah kalṭi kho si timi kha sadu an tha pengmi si. I atu khi kanmah le hmunhma cio in cun sianginn zong kan on cang hna. I cun ngandamnak lei zong kan i tawlrel. Cun ukhruainak lei zong kha kan i tawlrel. Cun biaceihnak lei zong kha kan i tawlrel cang. Kha vialte kha vun fun dih i hmunkhat te ah kalṭi khawhnak ding ah tiah atu thok tein a rak dir cangmi Chinland Joint Defense Committee, CJDC Defense Committee timi kha mu. Ima khan phu 18 ai telmi bu nih khan raltuknak lei lawng kha si loin kanmah le hmunhma cio ah hihi kan kalpi cang ko ca ti khin Chinland huap in hin zeitin dah kan kalpi khawh lai timi kha an i ceih lengmang. I voihnih tiang tonnak an ngei cang i atu zun thla dih hrawng tal hin cun biafunnak an ngei cang le te ka zumh. I Chinland Council kha propose an tuahmi cu si. i zapi duhnak khan va kal te le a min zong ma van i thleng te kho. Kha Chinland Council tangah khan ngandamnak lei ah ṭuanvo latu, fimcawnnak lei ah ṭuanvo latu, IDP lei ah ṭuanvo latu, ramkip pehtlaihnak ah ṭuanvo latu, ukhruainak ah ṭuanvo latu, cun raltuknak lei ah ṭuanvo latu hei ti bantuk khan tampi department tete an an van suaisam te le khini khan a tawlrel te dingmi si. Atu tiang ahcun ramleng lei in i kanmah thazaang lawng bak in kan ṭan lio si. Sihmanhsehlaw khiti bantuk Chin miphun dihlak fap in kan van i fun khawh ahcun ramkip cozah le cozah si lomi INGO hna NGO hna sin zongah khan pehtlaihnak tuah i kha vialte kha tawlrel khawh ding kha an timtuah cuahmah lio si. I a ran khawh chung in an timtuah i an tlamtlinh khawh nakhnga ca ding zong khan tha kan pek cia hna hau. I cun NUG lei zong in saduh an thah ngaimi si. I kanmah Chin State huap lawng si loin rampi huap tal in hmunkhat te kal kho si timi kha mu. Cun atu lio i sia siamah te cawnpiaktu sia siamah te zong hi he tiah anmah le local cio in training an i pe i education system hi hlan lio i kal kel ning khan cun a si kho ti lo. International in kalpi ning deuh hin by heart system ka kal tak in practical deuh in ṭuan khawh ding kha training an i pe cuahmah atu lio zong hi hmun tampi ah mu. Kha atu nai na ka halmi kha aho paoh ramchung ummi lawng si loin ramleng ummi zong kan si herh cio i tlamtling khawh kha tlamtling zok seh ti kha duh cio mi si. I IDP lei zong hi zeimawzat nih cun tu hi an van kan zuan hnawh cang. Ngandamnak lei zong hi zeimawzat nih cun CHO an ti, Chin Health Organization timi mu Dr. Sharon te pawl ṭhithruainak in khan an tawlrel i pengtlang kip zong ka pehtlai an ngei cang hna. Fimcawnnak lei zong ka ti bantukin a van tlamtlinh chom lai tiah ruahchannak ka ngei. Khakha ramleng ummi hna kan daithlan lo ding kha biapi taktak. I fimcawnnak le ngandamnak IDP ti pawl hi cu kanmah Chin miphun chung i kan fund hi cu chuak hin loin ramkip i NGO, INGO le dangdang bu biaknak lei zong kha kan nawl hna i khan i khan an kan tawlrelpi ngaingai kha hau. I kanmah i kanmah chung i kan hlawh chung i chuakmi kan fund hi cu raltuknak le ralteinak ah hin kal selaw i runvennak a dangdang simi fimcawnnak ngandamnak IDP zohkhenhnak te pawl cu NGO lai NGO cio kan pawngkam mi minung pawl miphun dang sinah khan kan holh kan tamter cio le kan hmurka kan tamter cio le chimrel ah khan kan daithlan lo cio hau timi kha van pe ka duh. A ka halmi ka khen lo sa cun van ka theithiam te seh. Siseh kan i lawm tuk. Biahaltu cung zong kan i lawm. Cun na lehmi zong kha ṭha ngai. Lungtling lai tiah ka ruah ko keimah cu tlamtling ngai na van leh khawh. I a karlak ah a kan zohtu mipi hna nan cungah kaa lawm timi kha chim ka duh kan zohmi nan tam ngai. I a karlak ah pakhat te vun tan ka duhmi cu Zei kan ti lai tutan ah CBC USA CBC USA CDF Sporting Committee te hruainak in meithal caah kan ti lai cu project pi kan tuah i makha ram thok ahcun 2.5 tiin rak tuahmi si. Pathian nih mipi thinlung ah rian a ṭuan. Laimi hna thinlung ah hi ral hi kan tei lai, kan tei a hau timi khan an i fian tuk tikah 5 million kan phan, atu ah 7 8 kan phan deng cang. A rauh hlan ah ṭhen tling lai. Hi ka vun chim duhmi cu khua zong kan thawh, pumpak zong kan thawh maw, tampi nan thawh cio ve. Mah tik khan zei kan ti lai, kan ralkap hna kha a thong a thong a si ve mi hna khan an ei awk lei kha vun chambau bantuk um i ka thin kha vun phang pah ngai. I nihin ni tiang cu kan ṭha rih. I karlak tete zong khan CDF Hakha ralkap hna caah eidin pumpak tete bawm duhmi ca zong ah khan sawm peng nan si timi te kha vun chim ka duh. Online khan Zelle number kan vun tar ko i 704 794 7628 maka khan bawmh khawh peng si pekchanh khawh peng si timi te kha chim ka duh. Cun tu tu nizan ah Zoka peng kan unau nih atu i kan naupa Ramtin The zong na vun chim cang kha. Hakha cun Zokhua mi e Senthang tiah kan um, Hakha khuachung tiah kan um hna i battalion 4 Zokhua peng hna nih CDF ralkap hna e awk caan te 1080 na kan pekmi kha ṭha te kan hmuh timi te kha karlak ah vun chim ka duh. Zo khuapeng unau hna nih CDF ralkap kan ralkap hna an ei awk din awk ca 1780 an vun pekmi kan hmuh timi te kha karlak ah vun chim ka duh. Cun tunai te ah khan keimah sinah min lo in phaisa zakhat rak lut timi te zong ka vun chim ka duh. Kan lawm taktak timi te kha vun chim ka duh. Se zei kan ti lai, pumpak caah va hloh awk le nan herh ding zei kan ti lai tampi lakah siatnak he kan ralkap na rak phil lau law timi te kha karlak khan vun tan ka duhmi si. Kan i lawm. I atu i bia ka vun hal ding hi a ngaitu hna zong nih nan uar ngai ding si. I amah zong nih zeitindah ka leh lai ti ka thei lo i te a sining te kha kan chim ko lai te. Atu next bia biaruahnak ti lai cu te biaruahnak kan biaruahnak i hal ka vun in duhmi cu kan hnu lei hrawng, kan hnu zarh hrawng, zarh chin hrawng hei ti bantuk ah khin bia hei a leng ngaingai i online hin CNA tangah CDF pawl lut dih ko hna seh ṭha lai hi ti bantuk, CDF tham cu ral teinak ah hin cun santai ngai lo ti bantuk khi thawngpang tam ngaingai. Varong zong ah khan atu cu Varong zong ah khan upa he kan i chawn hna i biachim he tu cu ṭha tein ralrin deuh in kan thiah hna hau ti bantuk zong khan mun chim cang i kei chim duhmi cu CDF ralkap hna hi ti Pathian nih kan biaruahnak hi kan ngaithiam seh, lungthiang tein kan chim mi si. CDF kan ralkap hna khi um hna hlah selaw atu tan ni ral kan dohmi pi hi zeitluk in dah effect a tuah khawh. Tahchunhnak ah CDF ralkap pawl hi kan nih hi cu kan i din rih lai tu bantuk in te kan re thei kan ba tuk ti bantuk hna kha um sual selaw zeitluk in dah effect a tuah lai. Kei chim duhmi cu CDF kan nau kan ralkap hna um ruangah zeitluk in dah san a tlaih tlaih lo timi te kha nangmah hmuh ning te kha te vun chim ko. Kei khi ca poi a ka chia bak lo mah te hi atu lio issue lai mi issue mi hi a ngan tuk e a ruang ka lung zong caan cu tha lo e zei kan te lai, nangmah na hmuh ning te kha vun ka chim piak ko tuah mi hi. Se biahalnak ṭha tuk si siang. E na ka hal ning ka khel lo sia cu men ka theithiam te lo. E atu CDF le CNA kong he kan chim cei hi tam ngai i vai maka ram chung lei ahcun an buai lo ngai mi si. Ram leng long lei lawng khan kan buaipi mu. I ram chung lei ahcun atu i ka chim cang bantuk khan CJDC timi tangah khan hmun khat tein um ṭi hna. Cun CJDC zong nih ve sit data ti an ti, ve Sagaing Time, Magway Time, Chimpi ne ma pathum sit data ti ca khan ralkap zong kha a ser i CNA tel in CDF vialte zong kha zeimawzat cio anmah le thazaang zohchun khan ralkap an thawi an i tel. Cun commando zong ser an i tim. I chim duhmi cu CNF zong nih hramhram in kan tang ah rak lut dih u timi bantuk a kalpi mi si lem lo. I khi a um ciami CDF pawl local force pawl tu kha zeitindah kan sersiam hna le comment pakhat tang kan kalṭi khawh lai. Hmunkhat te kan tukṭi khawh lai timi kha kalpi mi si. I tahchunhnak ah vawleicung ram a dangdang zong zoh u law khati bantukin local force kha central lei ralkap nih khan tha pek ngai cio mi si. I zoh usilaw Kawlram pi chung zongah ralhrang hna zong nih an theih ngaingai i rampi huap in Tatmadaw timi cu um ko. Khatang ah khan pitu sit tampi a ngeih hna. Cun BGF hei ti bantukin Border Guard Force hei ti bantuk khan a ngeih hna. Kha pawl kha zei ruang dah a ṭhat ti si cun local i ralkap pawl kha i tahchunhnak Hakha peng i CDF hei ti ko usih, Me peng battalion, Zokhua peng Senthang i khakha an hmun le an ram ah khin pengtlang dang pa kha rak ra selaw khan i khan ṭhihruai hna selaw a tlaupi khawh hna cu. Atu cu anmah nih khan an pawngkam i an thingkung le an horkuang le an tiva le i a thlihran ning tiang khin annih cu an baihat dih ciami si. Khi hmun ah khan ralhrang pawl an rak kai tikah khan zeitindah kan chawken hna lai, khoika in dah kan lak lai, khoika in dah hnulei kan sol lai ti bantuk kha a thei dih ciami an si. I vawleicung ram tampi zong zoh hna usalaw khati bantukin local le force pawl kha an ngei cio. I India cozah zong zoh hna usih i Union pi in ralkap cu an ngei ko. Natin Assam Rifle hei ti bantuk kha a ngeih ṭhiamṭhiam. I mah le local force kha hman thiam le Mah le local force kha thapek thiam ahcun defensive kan ram runvennak ahcun a ṭha taktakmi khi si. Atu zong CNF CNA zong hi Chinram dihlak chim lo khi Magway Dai, Sagaing Dai tiang khin phan. I Kachin Pyine he tiang Kachin ram le he tiang hman khin a vai pe ding mi tluk tiang khin ralkap he kan kip an phian. Ka pawl kha anmah tein va um mi i anmah tein a tlong min si lo. CDF pawl le PDF pawl he khan tlumtla tein an um ṭi. Ral an tuk tikah an tu ṭi, khuakhan tikah khua an khang ṭi, lai an rel ṭi. I hmunkhat te ah comment pakhat le order pakhat tangah an um khan khi si ko. A ṭhihruaitu hna kha ral lei i hmuhtonnak tam deuh ngeimi kha CNA an si ti khan hmunkhat te ah ṭhu ṭi dir ṭi in ral an tuk ṭi peng ko. I kanmah tu nih khan kan va ṭhen lengmang hna i hmunkhat ah i fonh hna seh ti bantuk kha kan chim kan ceih pengmi si. CDF pawl tu hi ka saduhthahmi cu ralkap training tu hi tam deuh in mu zarhhnih an tuah tawnmi kha thlakhat deuh maw zarhthum an tuah deuhmi kha thlakhat le cheu maw hei ti bantuk khan i fit deuh ding khan an tuah ahcun ral kan teinak hi a ṭhawng chinchin lai, hmual a ngei chinchin lai. Cu lawng si loin full time CNA khi cu full time an si mu. Full time an si tikah nu le pa le chungkhat he zong pehtlaihnak a har cang. Inn lei khi cu hnu chit tak a hau. Miphun le ram ca bak ah full time ban kai pe lai timi an si tikah khan thlahlawh ti cu va chim awk um lo natein stipend hei ti bantukin mu ṭuan man hei ti pawl zong kha ai pe mi an si. Cun phung le phai ralkap nih zulh ding mi phung le phai zong kha a um dih tikah khan khakha zapi minung nih va zulh khawh ding kha har ngaimi si. I CDF cu ral an rat tik le cun ṭihphan thinphan deuhnak hmun um tikah khan kha khan biatak tein an i fun i kha in khan ral an tu runvennak an tuah i a van dei deuh caan ah khan an nu lampa kha inn ah rian an bawh khawh ṭhan hna. Lei an thuanpi khawh hna, lo an kalpi khawh hna. I cun anmah cawmkennak ca ding zongah khan full time in an um dih lo tikah khan a him deuh caan ahcun an inn te a um i nu le pa inn tang te an um kho. A herh ti cang ral a ra cang tiah khan an i khawmh suat ṭhan dih i ralkap kha a zazan a thongthong in an kal ṭhan kho. I chim duhmi cu flexible ngai in an ram le an hmun kha a kilvengmi an si. I CN ka chim bantuk khan cia bantuk khan CNF CNA zong nih kan tang ah rak lut dih u law CNA CDU ti kha a kalpi ning si lem lo. I um ciami local force le local forces pawl le CNA tu kha hmunkhat te ah kalṭi raltu TUC timi kha CJDC in a kalpi mi zong si. CNA zong nih nihin ni tiang a kalpi mi si ti kha ka hmuh khawh tawk si. Ka lawm. Ta ṭha tuk ma bak si. Fiang ngai ngai. E tuzan a kan zohmi tampi lak zong in mah issue tete ah khan buaimi tampi num ve lai te. Zeitin te lai ka khattelei keimah hi a hlan ah hramthok tein ka rak ti peng hna. CNA le CDF cu unau bantukin ruat u. Makha a upa lawng nan cawm i naupa nan cawm i le rawl ṭam lai ti lawnglawng khan ka rak chimmi si. Hi tu bantukin tam nawn nih cu van theihmi si ko. Hi tu hi kan naupa nawn van chim bantukin CDF hna hi anmah le pengtlang cio le khua le hmunhma an um tikah zeitin ti lai ralkap hna i an hmunhma ral an doh tikah an tlik an zamnak ding kahnak ding zeitin ti lai fing le tlang theimi bak an si cu. Mah caan an hau bak ka ti. Cun tutan ral dohnak zong hin anmah CDF zong an theih ko lai, CNA zong an theih ko lai. I bawmh mi zeitluk in tamtlin timi kha zeitin ti lai chim hau lo khi si. Mah ca cun tunai i vun chim bantuk ramleng ummi tu kan buai. Phaisa kan vun thawh deuhnak lei kha he tiah kan au. Phaisa kan thawh lonak lei kha thazaang pek lo kan hmang i kha bantuk kha upa deuh zong an si ko. I a ṭha lo ngai mi si hmun khat te tu ah kan tuah khawhmi te kan ṭuannak te tu ah khan Pu Zing Cung nih chim i kuar ngaimi cu kanmah le chenal te khi zuam ko seh ai te ma kha ṭha ngaimi si. Nanmah le zengtel nan thinlung ah zengtel thlarau nih ṭuan deuh nak kan tel cu te CNA nih bawm ko ning timi nih bawm ve ko, CDF ah bawm deuh ko ning timi nih bawm ko, ka ṭhen seh timi nih ka ṭhen ni thazang chiatnak kan tel cu te khattalei minung thazang chiatnak khattalei nih sawnak te bantuk kha cu hman lo kha ṭha lai timi te kha Karlak te khan keimah zong vun chim ka duhmi si. Paris hi kan question pakhat kan Paris na van kan join kan lawm timi te kha chim ka duh. Na man lo na tlik na kal pah na rian tuan pah buin te tawi te na kan join zong khan man nei tuk a cheu lawng kan kal rih. E zem lo kha question 5 in na hal lai 5 6 7 8 tang rih ko atu he zem lo tiang kan phan 4 tiang kan phan timi te kha van chim ka duh. E hi ka han zafa nak ti mipi lei biahalnak kha te kan na param tin thei ne khan van let ta selo ka han sporting le sporters pawl kan buai te slide tial thong timi he van leh ta lai. Hakha Thantlang CDF hruaitu zei maw biaruahnak an tuahmi hna ah a tam u cu CDF hruaitu anmah hmanh nih CNA ah um ding in kan si kho lo an ti te. Mah te he an lehmi hna le a lehmi hi amah pumpak ruahnak lawng si lai maw timi ka denh cia ka duhmi si. Hi um, a halmi question hi te a pipa mi si na vun hmu ko ma nang mane. Chan chan zem lo kha slide tial thong halmi kha na vun tar ko ma. Sporting le sporters pawl kan buai te kanmah Hakha le Thantlang CDF hruaitu zeimawzat biaruahnak a tuahmi hna ah a tam u CDF hruaitu te anmah hmanh nih CDF hruaitu hmanh nih hin te CNA um ding in kan si kho lo an ti te. CNA ah um timi le CNA he kan ṭuanṭi ko timi le timi te khan vun vun hrilhfiah kho ma? Se tunai siang ne a van chim cang bantuk khan keimah hmuh ning le ruahnak ka si lai mu. Party pakhat ma bu pakhat ai awk ka si lo. La tunai ka van chimmi ah khan tampi cu fiang cang ko lai dah tiah ka ruah. Ai usiang zong nih van chimmi kha u la nau bantukin CDF le CNA cu a kalṭi pengmi si timi ah khan a fiang ngaimi si ko. Cun directly in CNA an si lo na te indirectly in an si dih ko. I ramkhel lei zong politic lei zong an zo selaw NUG in CNF CNA in CDF vialte zong atu lio ah an kalpi ning kha ai ai khat dih. I tahchunhnak ah CDF le CNF hi atu ah an policy hna vai i dang selaw kan buai dingmi si. An kalpi mi cu CDF vialte CNF tel in ralhrang hi kan thlak lai, federal ram kan ser lai, kan miphun kan sersiam lai mu, Chinpi ṭhawng kan dir lai, nation building ah hma kan lak lai timi kha atu tiangah an chim pengmi le an kalpi pengmi si. Ral lei zongah nihin ni tiangah CDF umnak poah ah CNA an um dih ve. Maw Chin Chinland Chinram chung lawng si lo khan Chinram a leng tiang PDF pawl tiang khi a va umpi hna i hmunkhat te ah raltu ṭi i a kalṭi pengmi khan si. Cun CDF vialte kha CNA a lut dih timi kha khi practical a ciah lo takmi si. I tunai ta chunnak ka chim cang. Vawlei cung ram tampi zongah local defense force hi can ngei dih cio ka ti cang kha. CNA cu Chinland atu Chin state lawng khi nan ruat lo maw? Kawl nih Chin Pyine an kan ti piakmi hmete lawng kan ruat lo. Chinland kan ti tikah zeitluk in dah va kau mu? Kha vialte kha tu lio ah hi bak hi si ti kha chim awk ṭha rih lo. Lungchung le ve policy ning in cun a kalpi mi khom cang. Chinland chung vialte ah CNA um dih. CDF vialte kha local force an si. Khin khan raltu ṭi a do ṭi peng in hin ni tiang teinak kan hmuhmi khi si ko. I zeihmanh kan buaipi ding le ve zeihmanh khi kan i ceihcum ding khi um lo tiah ka ruah. Ram chung lei nih khan theih bik ko e. CJDC zong in nihin ni tiang politics lei zong in ral lei zong in teinak kan hmu cuahmah ko hi. Kanmah tu nih khan ramleng tu nih khan buai lengmang te hlah seh. Social media te hna khan kan fian setsai lomi le kan hngal setsai lomi kha i ceihcum in buaipi lengmang te hlah seh. Zeitindah tha kan pek hna lai, zeitindah phaisa kan thawh khawh le zeitindah kan ralkap pawl an lungṭhawnnak ding caah tha kan pek hna lai timi kha rat hna sih. Atu hna cu kha nan ṭialmi le nan i ceihcummi kha ramchung lei CNA zong CDF zong an rak hmuh dih cio ko. An u le an pa le kha an upat hna caah ve anmah nih leh awk kha an i summi si. Hitin kan ṭialmi kan relmi vialte kha an rak hmuh dih, an rel dih, an nih tu khi chuak. An nih tu khi chuak. I ceih lo ding le chim lo ding tu kha ramleng lei in kan buaipi sawmi khi si mu. A phuaisi bu pakhat tangah kalmi an si tik khan an pa le an u le tu khan rin hna i anmah nih khan in leh hna lo bia tu ka si timi kha. Siseh, Fiang ka ma dek lawm. siang. Na vun na vun se na vun leh mi hna dih pa ko le na ka hin minung pahnih ne comment cei lak an vun ka pek in ka pek mi cei di si kan ti cu pakhat nih Cinza lian nih Lai carel le thiam lo ma ka ti. Lai carel ka thiam le thiam lo cu thiam bak ta ka ti ko keimah cu keimah nak nan thiam deuh ma thei ve hlah. Hi hi ka nan nan comment kan rel piak ta na le Pu Siang hi CDF lawng au pi tuk nak ah Lai ca rel zong ah CDF hoih lawng rel ko cang hin ka ti. Ka rel than ta lai question kha te rak ngai hmanh atu nai an na leh mi kha tling ngai ko na tin Lai carel na thiam lo ma an ka ti ca khan Lai carel tha te ka van rel than ta lai. Sporting le sporters pawl kan buai te maw? Keimah kanmah Hakha le Thantlang CDF hruaitu zeimaw biaruahnak an tuahmi hna ah a tam u CDF hruaitu anmah hmanh nih CNA ah um ding in kan si kho lo an ti timi khi si ko ka relmi cu. Fiang ko lo ma ka nau chim kha khat ko lo ma na vun leh mi ne cover ko lo ma. Si eh, Lai ca rel le rel lo la CNF le CNA khan a buai ti lo in tampi ka chim cang ka CJDC tangah hmun khat te an kal ṭi i ral lei ah hmuhtonnak experience ngei bik tiah CNA kha an bochan ko hna i anmah nih khan an hruai cuahmah ko hna i kap hnih in ramkhel lei zong an hruai hna ral lei zong an hruai cuahmah ko hna i kha lio ah khan a bochanmi hna cu local force pawl kan si. Zeiruang dah local force biapi ti si cun thing le ram lungpang fing le tlang a thli-hran tiang in a baihatmi le theimi an si maw? Nifatin an tlonlennak, caw an kawlnak, na an kawlnak, lei an chuannak, vate an pelnak, Ukraine Ukraine zong nen NATO he tu he takau Ukraine local force pawl kan thong tak he tu. Ralhrang hmanh nih an ngei ka ti kha mu. Border Guard Force te vai Karen la Kachin lei la ai chia ko hna khi. Cun Pitu sit tiah hlan lio zong ah tampi a rak hman ko. A ruang cu mipi len a rami ralkap kha biapi tuk. US zong ah um ko rua ka ti. Sikolomai US cun tam tuk. US cun tam tuk. Private um ko. India zong ah India zong ah a ngei ko. Vei Taluk zong khi atu lio i Mongolia, sorry, Tibet te pawl lei zong ah khin ai chia ko hna. Khati bantuk in khin local force kha an rak biapi taktak. Khi hna pawl lo khan ral tei khawh si lo local minung nge dirpi nak kha mu. Fiang tuk mi si ko. Kan lawm, kan lawm. Keimah he sau non ko la cun tu he comment a ka pe pawl he ka ceilak comment ka pek sale Paris kha ka vun hlui ta le Paris na vun ka chong ta sale te. Paris ka thop a thop vun i chuah cang ne a zaangfahnak tein Paris na khan a tu zan i ruah kan som mi kha nangmah nih na duhmi paoh khan hal khawh te ka lo. He kan i lawm tuk kan pasiang tu zan caan tha caan na caan tha na kan pek ca kan i lawm tuk. Atu a kan zohmi live a kan zohmi u le nu u le nau nu le pa hna zong caan na kan pek i tu zan na kan zoh khawh ṭhan caah ka ka lawm tuk e mah. Ka min cu Paris si e tuzan nan host ka rak ṭuan ṭhan le atu cu nan question in khan ka van ka van thok colh ko le e. Question panga nak kan phan cang ka te kan pasiang nih khan tu question panga nak ka ngeihmi hi cu naite kha kan hnulei kan hnulei hrawng CDF Hakha ralkap nih khan online ah an chim tawnmi cu Hakha khua Hakha khua kha kan kulh dih cang an ti. Ma cucun Rungtlang zong kha a caan ahcun kan kai pah cang an ti i mah kha a hmaanmi a si ma ma cucun an buk le Hakha kha aa hlat ma nang na theih tawk in zaangfah tein na kan chim ta. Si mah biahalnak kha ral lei kong si ti khan keimah nih ka hmuh ning lawng ka chim lai. Kha bia kha Hakha kan kul dih cang ti a chimtu kha Hakha CDF i an ralbawi zik maw Brigadier BG nih Joshua nih chimmi si. I an ralbawi zik ralbawi zik nih a chimmi kha cu a dik ko lai ti ka zumh. I kan va kal tutan kan va kal tik zong ah hin an camp um ning le an ṭhutdir ning kha zoh tik khan Hakha khi an kulh bakmi khi si ko. I hriam le nam le vai mah i defense nak ca ding ah siseh ral va kahnak ca ding ah khan zeimawzat zong hriamnam an ngei ko. I ral lei kong cu kan va thei dih lo ti khan i minung thazaang tlawmpal van i chap ta sian ti hnga maw? I hriamnam a herhmi pawl van i khomsat ta sian ti hnga maw? I dutik caan poah khan luhhnawh khawh i lak khawh ding ca ding ah khan thazaang an i ser cuahmah a si lai tiah ka zumh. I an chim bantuk khan kan kah an timi cu an kah tak ko lai tiah ka ruah. I kan hnulei zong video clip voi hnih te ka hmumi um me. Rungtlang khin ngai ngai tein an ṭhuatmi an kahmi pawl kha ka hmuh bal. Le amah ralkap lei in an chimmi cu kan kah an timi cu an kah hrimhrim ko tiah ka zumh hna. An sakhan um ning le hmunhma um ning ka zoh in khan ka zumh ngai ko hna timi kha tawi tein chim ka duh. Kan i lawm tuk kan u. Atu cu tunai kan van hal bantuk in khan maw an buk le Hakha hi ta a hlat pah ma na na he na thei ma na kan fin kho ma? A naih a naih tuk tik khan an chimnak ah bom in an kah hna tik khan sakhan kha lonh peng an ti. Naih deuh in an kah hna khan amah ralhrang sakhan chung lila khan a tla ding phun khi si. Fak deuh in an kah hna khan a lonh khi si. Khoika zawn khoika hmun ti cu kan chim lai lo mu. Amah zong nih khan khoika zawn te dah kan um ti khi cun chim ve lo. Ralhrang nih cun thei an umnak kha a naih tuk tik khan an kah hna khan a lonh lengmang tu khi si. Okay, kan i lawm tuk. Se a hmunhma cu na kan chimh khawh mi thil zong si lo i maw makhat cu kan hal ti duh le lo natein aa neih pah ko tin na kan chimh mi cungah khan kan i lawm tuk. Ma cucun atu nangman na van chim bantuk in khan ami hi cu keimah ka personal question si i maw an kulh cu an kulh cang ko hna natin ziah dah atu tiang ah hin an kah tak hna lo timi he nangman na theih tawk ah zaangfah tein na kan fianh kho le ma ma kha question he. Ah, si. Kei ka hmuh ning ahcun atu tiang ahcun va kah hmanh hna selaw sakhanpi khi a la kho ding dirhmun kan si rih lo. I kan thazaang kha i zoh ta hau. I hriamnam kan ngeimi hna kha sakhan pakhat lak khawhnak ca ding ah zeitluk in dah kan si timi kha tuak ta hau. I ral kan tuk tikah hin kan ralpa kha thei in kanmah kha kan thazaang kha i theih usih tiah Sun Yu Sun Yu nih rak chimmi si cu mu Taluk ralbawi minthang nih. I atu kan ralkap pawl zong an thazaang nih theih kan ral lei thazaang an theih tikah khan atu hi ma nam colh ding hnu ah ma nam colh ding timi kha an i tuak lio si lai dah ka ti. Cun an nam tikah khan kha kan nam cang lai ti khan mipi sin an thanh lem lai lo. Lakhruak piin an ṭhat te ko lai. Mah cu hngak rih hna usih law lungsau te tu in ral lei kong kha cu anmah kha zumhfat ko hna usih. Cu lawng si loin khi Karen lei hei ti bantuk Karenni lei ti bantuk pawl khi sakhan an tingmi khi Laimi nih Kawl holh cun kan aya ngaingai, appreciate kan tuah ngai hna. Annih khi zei bantuk dan si ti cun khi ralhmai bik i pher in te nan sakmi mu khi zei bangka pawl hman khi ve vawlei te ruh chom mi salei chungah sen i khi ai rum den mi tete mu pher in bantuk tete um mi sakhan hi tete khin si i kan ni atu lio ah kha bantuk pawl kha an um ti lo mu a um ti lo i sakhan ngan pipi Thantlang Hakha hei ti bantuk Mindat pipi khuachung i a fekfuan takmi sakhan pawl khan si tikah khan kha pawl laknak ca ding ahcun kan hriamnam zong kha tam deuh thazaang kan chuah rih hau i sporting pawl kha fak deuh nan au i hika i donors pawl te phaisa a tho pengtu tu contribute tuahtu pawl kha kan thazaang kan chuah deuh rih hau timi kha i ka hmuh khawh tawk si. Kai lawm. Okay, kan i lawm tuk. Atu a kan zoh khomi u le nau hna kan upa na van chim bantuk in khan cun Hakha CDF he tha chuah ta kan hau maw? Mah ca khan nanmah nan bawmhnak zong kan herh than rih. Mah cucun atu kan van atu zong cu tha kan tha cu a thawng tuk cang ko na tin khan ralkahnak dothlennak ah khin cun tha he tha tak in chuah hnu lawng ah khin zei si cu va kah khim khi khe an duhnak si ve tikah khan mah tikah khan zei kan ti le lungsau tein rak rak hngak ko hna ting kei zong na ka rak chim than duh. Kan i lawm tuk kan upa na kan lehmi cungah. Mah cucun question a pahnihnak next question ka neihmi hi cu Min Aung Hlaing ne a hlan lio a hmasa ah khan cun PDF le CDF pawl he daihnak tuah awk ah khin a sawm duh hna lo cu mu a rak zom a rak sawm rak a rak sawm zong rak sawm hna lo. Natein atu hi le a sawm than hna. Mah hi tah zeitin dah na hmuh ning a si? Khakha background tuanbia sining he tlawmpal te sau nawn ka van chim lai. I ralhrang nih hin hlan lio tein 1962 in uknak an rak lak i a chanchan in te I directly nan uk che indirectly in 2010 in 20 tiang an hruai. Nihin ni tiang i chim usulaw kum 70 chung anmah ṭhithruainak le anmah hramhram uknak tang in kal tik khan kha an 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 pennak kan ti ko lai cun uknak kha ṭhawnternak ca ding ah zeidah tuah ti si cun amah a dohtu phu pawl kha a ṭhen hna. Mirang nih an rak hmanmi si. Divide and rule timi mu, divide and conquer timi kha nihin ni tiang a hmanmi si. I tahchunhnak ah Kachin he daihnak a rak tuah i khakar lak ah khan ve KNU Karen pawl kha an sakhan maw an headquarter tiang Manopolo ti pawl tiang kha rak lak. A khan hnu ah khan Karen pawl le NCA ti min a thutpi hna i khuachung ah khan atu i Northern Alliance timi TNLA pawl Palong mu cun Mong Kukan MNDAA hei ti bantuk cun KIA ti bantuk kha ceilak in a va ṭhuat hoi hna. I khakha tampi tuanbia um cangmi si. Cu lawng si loin Wa Mongla hei ti bantuk pawl zong he khan daihnak tuah i Sian ram chung i RCSS, SSPP hei ti bantuk hriamtlai bu kha hei tiah a rak nam hna. I khakha ai tim pengmi si. Khatlei he khan daihnak ka tuah lai, khatlei kha ka hrawh hna lai ti kha. Atu ah a nai ti tiang ah khan cun ram chung i tongciantu a ti hna maw khi terrorist tiah a cemphet tiah khan a ummi hna si. Kha pawl he khan biaruah ding ah timhtuahnak kan ngei lo ti kha an chim lengmang mi si. Sihmanhsehlaw atu ah a van kal thluahmah i kan der cang, vei kan dir kho ti lo ti an van theih tikah khan zei bantuk dah approach tuah hmasa hna ti cun EAL timi maw ethnic armed group pawl kha arms organization pawl i tlangcung mi hriamtlai bu pawl kha a sawm hna. Kha khan aa vaitermi pawl kha i hriam ngei lo le thazaang ngei lomi mipi nih support an pek lomi Yakhain in ALP hei ti bantuk cun Palawng in maw PN pa u in PNLO hei ti bantuk Lahu Democratic Union hei ti Karen lei in DKBA le KNU Peace Council hei ti bantuk pawl kha tukmatak pawl khan ka mun si cun New Mun State Party anmah local minung nih khan than pe ti hna lo. Cun an ralkap thazaang zong kha a ṭhawng ngaingai mi an si lo. I cun atu lio dothlennak ah hin an i tel lo tikah khan i Kawlram mipi zong nih khan khi attack an tuah dan hna kha a fak taktak. Kha ruangah khan Naypyidaw ah va kal in bia i ruahmi kha zeimawzat te lawng an si. I anmah pumpak i personal khan a va kalmi khan a lo cang. Khati ah khan ai timmi cu EAO pawl kha daihnak ka tuahpi hna le PDF le CDF pawl mu rawn nih Kawl mino pawl atu lio i PDF pawl le cun hmunkip i local force pawl CDF hei ti bantuk Karen ni lei cun KNDF hei ti bantuk pawl kha an ci ka hmih hna lai timi kha tim. EAO pawl a kal auh tik hna ti khan a kalmi an um lo khan a cang. I a ṭhawngmi KIO hei ti bantuk KNU, CNF, CNA hei ti bantuk mu. AA hei ti bantuk pawl la a dangdang KNPP Karen lei in mu Kaya lei in a ṭhawngmi force pawl ka kal lo in a dermi tete lawng khan kal tikah khan zeihmanh ṭhathnemnak a ngei lo. Kha tikah khan atu le ah zeidah mer ṭhan hoi ti si cun PDF pawl le CDF pawl local force vialte kha hriamnam chia law ṭha tein ve ram chungah rak lut ṭhan u. Ṭha tein i chawnbia hna si khuakhang ṭhan hna si timi kha a kalpi dan ka si. I atu kar zongah an hrokhrawl in ve propaganda tete van tuahmi um la PDF minung pakhat a rak lut minung pahnih a rak lut te hei ti bantuk khi newspaper le anmah propaganda news pawl ah khan tampi an van chuahmi na hmu lai. Ka pawl kha zumh ding ting zumh ding hrimhrim a si lo. E, atu i dothlennak hi cu PDF vialte zong, CDF vialte zong, KNDF vialte zong sia, EAO vialte zong lungṭhual ni tim ti lo. I kum 70 chung hi kan rampi a hrawktu hi a hram bak in kan bawh lai i kan hrawh cikcek le timi khan i tlaih chihmi si. Zei bantukin a lemsoi hna, zei bantukin a auh hna zongah khan an kal lai lo, bia an i ruah ti lai lo. I an i timhmi kha hmunkhat te ah teinak ding caan kal ṭimi si. Hlan ahcun kanmah tlangcungmi pawl lawng an khan ramri lawng ah fak takin kan rak tu cu mu. Atu cu Kawlrawn nih mino hrimhrim kha zoh hna ulaw Sky Dam Magway Tain chung i kaih nifatin tein an kah peng. Palek sakhan nifatin an kah peng. Cun ralhrang he rian a ṭuanmi khi dalan pawl, Pyusawṭhi pawl, cun Ocho Yihmu, Ocho Yihmu ti tikah khuapi le khuangan pawl uktu cu chim lo, ya inn hmuan te inn zakhat te ca i informa pawl tiang khi an thah thluahmah hna, an fim hlawm thluahmah hna. I chim duhmi cu dusa dusa in cleaning an van tuah cuahmah i hi ralhrang tha a petu pawl an van clean pah hna bu zong hin ralhrang pawl nifatin an thi, nifatin an zaam, nifatin an tlau thluahmah cang. Khakha zohnak thawng khan EAO vialte siseh, local force vialte kha lungṭhawnnak an ngeih chinchinnak le teinak dingah zeitluk in dah thazaang an chuah cio timi kha a langhtertu an si. Zei bantuk hmanh minung hlai nih sawm hmanh hna selaw hmuan ṭhul lai lo timi kha ka hmuh khawh tawk si. Sau nawn ka van in leh i tampi ka lawm. Kan i lawm tuk ve thawngpang ṭha thawngpang ṭha bak seh na kan chimhmi kha atu mipi pawl zong nih an van theih lio ah khan an i nuam tuk ve ti ka ruah. Kei zong kha na van chim ah khan ka thinlung kha ka yinkhung ka ti le maw a ruang cu zeitluk in dah an ṭhawn an lungṭhawnnak te kha na van kan fian e kan i lawm tuk. Keimah zong kha keimah zong he chel caan ah cun minung han mah bantuk e khi sawmnak a van ngeih ṭhan tik hna ah khan CDF zong siseh PDF zong siseh an lung hna na thleng hnga ma ti zong a chel caan ah cun ka thinphang pah ve minung sinak in cun maw mipi pawl zong a tampi zong an thinphang pah ko le natin atu na van kan chimh fiannak in khan kan thinphannak zong kha a zor deuh le ti ka ruah kan i lawm tuk bia na kan chimhmi ruangah khan a si ahcun kan mipi sinah hin siaherhmi chimnak caan kan vun pek le na duhmi paoh chimnak caan khan caan van na lak ko la. Si, tampi ka lawm. Seher bia ti tikah atu nai bia kan van i ruahpi pa khan tampi ka van tan cang i sapi ka chim ti lai lo. I atu dothlennak ah hin a biapi bik in a biapi bikmi kan ti tikah hmaisuang bik i ral teinak ca ding i hmai a suangmi hi atu kan ralkap pawl maw CDF vialte CNF CNA hi an si. Kha pawl an tha ṭhawnnak ding ca le cun hriamnam ṭha deuh te an i kennak ca ding ah le cun kuanfang zatok tein ve ralram an kal tikah an i ken khawhnak hnga ca ding ah hin a pakhatnak ah chia in anmah hi tha kan pek hna hau. Thlacam cahnak zong in kan hral hna lo hau cun an i hruk eih thilpuan tete le cun an eidin zong kha ṭhawngṭha deuh in an um khawhnak ca ding ah khan i kan bawmchan hna hau i an lung a dongh lonak ca ding ah khan kan ṭan peng hau. A pahnihnak ah CDM CDM hi kan kan hrelh sual lengmang hna. Annih hi biapi taktak mi an si. Ralhrang nih uknak lak i uknak kha a uknak kha a kauhter khawh lo ca ding le a uknak kha a function khawh lo ca ding ah te mechanism vialte a hrok dihtu kha CDM khan si. Khoika khoika depend department le ministry hmanh kha khi voi dang i cozah pakhat nih a kalpi ning khan a kalpi kho ti lo CDM pawl ruangah maw. I CDM pawl hi upat pe nak pe peng hna usih. Kan bawmchan khawh tawk tein bawmchan peng hna usih law i thazaang pe hna usih. Nifatin an rianṭuan liomi an pawcawmnak kaltak bakin CDM a tuahmi ca upatnak pe peng hna usih timi khi pahnihnak. A pathumnak ah ramkip i ummi international i ummi Chin miphun zong hi kan biapi taktak. Zeiruangah ti si cun financial lei in atu i support kan pek hna lawng kha si loin kan pawngkam i cozah hna maw cozah hna le politician pawl cun NGO le NGO pawl kha biatak tein kan nor hau. Human rights activist pawl le organization pawl zong kha kan ton hna i update kan pek hna hau. Atu ah an chim ṭheumi cu Ukraine Ukraine kanmah kan ram a van buai tompal an van focus ah Ukraine kha van buai ve Ukraine lei lawng te khan hoi. Hihi Ukraine lawng si lo hi kan ram zong ah hihi si peng hi timi kha kan chim peng hau si khawh cun rally le protest te pawl zong kha mu kan tuah lengmang rih hau. E cun kan ram chung i a cangmi kha kanmah lawng nih theih ding kha cu a si kho lo. I ramkip nih khan kan ṭanpi hau i kan pawngkam cio ah khan kan hmur kan ka kan tamter deuh i international nih an kan ṭanpi khawhnak ding kha biapi tuk ve ti khan kan nawl peng hau. Khakha pathum kha lungrual tein hmunkhat te ah kan kalṭi ko ahcun i atu dothlennak hi kan tei hrimhrim ko lai. I kan tei lai. I mah atu i pathum kha hmunkhat te ah fak tein kan nawl si cun kan dothlennak le kan teinak ding kha rianrang deuh in maw i kum nga kum ruk a rau ding kha kum khat chungah kan tei khawh dingmi si. Ahohmanh ve thathut a ngah lo tu lio ahcun mu i kan rianṭuanmi zong kha biatak tein i kan i hnek hau. I ramchung lei ah nunnak tiang an pek cang. I kutki tlamtling lo, mit ngei cawmi, hnachetmi tampi kan mino hna chung an um cang. I hnu ṭhulh awk kan ṭha ti lo. I kan khualipi simi hna zong, Thantlang te hna zong an kan tuahto ning le i khuate lei biakinn le khuate an khanghmi te pawl nan hmuh dihmi si. Cun mino hna tampi an sianginn kai liomi le an zung rianṭuan liomi kaltak in an i pumpe cang. Kha hna kha ve Kawl holh cun a sung van khang usila te van give up usila i tuanbia nih zeitik hmanh ah a kan ngaithiam la lo. I kan chan ahcun kan i philh kan i zuam le zong kan philh kho la lo i kan techin fapa zong ah kha tuanbia kha tlau kho ti la lo. I kan tei hlan lo kha ho paoh kan ti khawhnak le kan si khawhnak lam cio in khan thazaang kan chuah chinchin hna hau timi kha cah ka duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm tuk kan upa. Tunai mipi pawl kan upa ram tin thei ne chim bantuk in khan kanmah tein khan dir dir Kawlram lei kan um lo hmanh ah maw ramdang lei kan um hmanh ah khin zei a chim bantuk in khan zei kan ti le ṭhawng tein dir ṭi peng kan hau timi kha mah van chim ṭhan mi kha thei peng ko ti ka duh. Cucun atu zan ah zong ah kan upa Ramtin Phei na caan na kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. U le nau hna atu kan zoh a kan zoh mi u le nau hna nan caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Hakha CDF he rak support peng ko u law kan nifatin te zong he kan thawng chinchin cang. Nanmah nan support nak ruang hin nifatin te kan ṭhawnnak zong he a si. Nanmah lo in hin cun atu tiang he kan ṭhawn khawhnak zong he si lo. Mah caah kan i lawm tuk. Rungtlang au thawng he Rungtlang he Ningani le zarhpini fatin te paoh kan rak au le mah tikah hin na kan support peng ko u tiin kan kan nawl than hna, kan rak sawm than hna. Si ahcun mah mah vial in khan kan interview kan dihter hna lai. Mangtha tuk aw.